Bom dia, bus hora, bu tardi pa tudu ku bon guladera, mosinhus. Nu ta vivi di kel jetu, di nos jetu, nu ta pari di kel jetu, nu ta kira di kel jetu, pa tudu ku bon guladera, buru na txada. Ten ruspetu, mosinhu, modi ki nhos sta? Kuartu nha povu. É modi, é modi, é modi tudu mundu. Mosinhu, oji nu ta ten fasi un vídeo di un manera simples pa nu intende. Pa tudu kuma un la mosinhu, oji nu ta ten fasi un vídeo pa mudjeris, pa família, pa amigus, pa tudu kuma un la mosinhu. Mosinhu, Kusa más sábi ki ten na mundu, nhos sabe kuzê, mosi? Nhos sabe kuzê? Alén, N ta fla pa família, pa amigus, pa konhesidus, pa tudu. Nhos sabe kusa ki ten más sábi na mundu? Nhos partilha kel vídiu li. Ya ku sta na merda, a ku sta na fundu di posu, bu pegadu na mô. Ma kusa más tristi ki ten na mundu, A ku pegadu na mô ki bu sai di fundu di posu, bu ta transforma komu un xuxu, komu un odimoni. É kel-la ki N krê fla nhos oji. Mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu, bu tene gana rabenta se kadiabu, bu atxa. Bu tene fomi, bu atxa kumida, bu atxa kumida. Bu tene sedi, bu atxa agu pa bebe. Bu ka ten dinheru di paga renda? Bu atxa? Nhos komenta la pa N oi, mosinhu. Nhos nhos partilha pamodi kel-li ta panha un monti zangadu ku pilingadu ku ordenadu ku nos senta ku xulebra. Ta panha moku. Nho nu ben, nho nho ben. Oji N sta li. Ami N sa ma nha sorti sta poku ultimus tenpu li. Má nha korason di bondadi, nha kurason di oru, nha kurason grandi, N ta kontinua ku el. Pamodi na vida ten altus ten baxu. Ka bu modi ma N sta ku prubléma, N sta nada. Má tudu algen ten si prubléma, tudu algen ten si. Aves ta sta un kuza ku ka ta bati sertu, ta pensa ma Deus dja kesi di bo, ma ka kesi di bo nau. Mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu, nhos sabe kuzê? Nhos sabe kuzê? É pa N ta nho pa nho kridita? Mosinhu ka da pa mi, mi sta na trabadju. Mosinhu, a ku sta na un país, a ku sta na un país ki kosta mau, ki ku ata meste sai di ki país pa buska un vida midjor. Si bu sta la Kabu Verdi, bu bu ta tene vontadi pa pa parse un algen pa djudau, pa ben. E si bu sta la fundu di un posu, algen dja djudau. Mas so ki nos un mundu nu ta skese a ki nu djudadu. Mosinhu, a ku ta pidi ajuda. A ku ta meste ajuda, a ku ta kre ajuda, a ku pidi kudadu, mosinha sabe. A ku sta ku nisisidadi, a ku sta ta meste un apoiu pa un algen pui mo. Ke pui mo e sabe. Dja N odja munti algen oxi ki sta siparadu. Dja N odja munti algen ki tinha karu ka ten mas. Dja N odja munti algen ki ten kasa ka ten mas. Traves di kuzê? Traves di djuda. Ma mu ten un kusa ki ta fla verdadi, mosinhu. Nunka si bu djuda ki ka da sertu, ka bu pensa ma ka ta da sertu, nau, ta da sertu otu viaji. Ka bu dexa un, un, un eru pa straga tudu, nau. Mosinhu, é tristi bu ta algen ta meste ajuda, ta mesteu, ta txora na pé, ta fla djudan, djudan, N kre sai di li, N ten vida sta konplikadu. Mosinhu, a ki bu djuda? A ke ta a ku djuda, mosinhu? No gosta di nsinha ki nu djuda, no ka ta resebedu ku obrigadu, no ka ta resebedu ku bondadi, no ka ta resebedu ku karinhu, no ta resebedu ku merda, ku barda merda. Mosinhu, dja N odja algen da djuda algen. Kombas, ko ko en stresa-m pa N fla-m kala boka na nha vida pamodi sai di nha vida pa N ka nerva gosi di nsin. Pamodi N ta si N nerva gosi nin sin i tudu ta kaba. Pa N fla nhos un kusa, mosi, algen aki obi ta fla verdadi, pamodi dja N oiu monti algen ta txoma-u, ta pidi-u ajuda, ta isu mas akilu, a ku djuda e ka ta fla-u obrigadu nau, e ka ta fla-u muitu obrigadu nau, kusa ki e ta fla-u e ta kre distrui-u primeru. Dja N odja, dja N odja algen ki djuda algen. Ki tra pon di si boka pui na boka di kel algen pa manhan, pa kel algen djuda si fidju pa djuda si kabesa. Ma kantu ke ta sai, e sai ku mutxu, nen ka e ki ta sai nau, kel otu ki sai. Rui, N ta blokiau ja? N ta blokiau ja? Mi N ka, mi N ka ten tenpu. N tene 3000 algen pa N seta, mi N ka ten tenpu. Antis di bu ba lonji dimas, para. Mosinhu, é tristi na mundu. Ki tudu algen ta sta na un país, Nelson N kre ajuda, Nelson djuda-m, Nelson kel-li kel-la, ô ta e fla-nu djuda-m. Mosinhu, a ku djuda, a ku djuda. Na fin risposta ki es ta da-u, es straga-u bu filisidadi. Es tra, es ta, si bu ka ta kuidadu propi, te trabadja ta tra-u di el propi. Mosinhu, kusa mas sabi ki tudu nos tudu nu meste ajuda. Mosinhu, nunka ki algen djudau, é ka pamodi djudau pa bu da dinheru ô pa bu da isu, nau, mosinhu. Aki djudau, i ta djudau, manhan bu ta djuda otu tanbê. Pamodi si bo bu meste ajuda, tudu algen ta meste ajuda, mosinhu. Ka ten ningen ki ka meste ajuda. Meste di mai ku pai, bu meste. Má sô ki nos, anos, nos rasa, nos é un rasa ki nos prubléma más ki nu gosta, ki nu gosta é di pidi ajuda. É di briga, di fala mal di kel otu, di straga vida di kel otu, di buska mudjer di kel otu, di fase merda kila ki nu sabe, di konta mintira ki nu sabe. Pa nu sabe, sima sta li, dja bu pegadu na mo, pega otu algen na mo tanbe. Ma nau, ami N ta pegau na mo gosi mi sin e po txiga ki N pegau na mo. Sima sta li, ma mi pode ben ku un amigu o un amiga o men koi fika ku dintu ku nha kasa. Si N ka ta kuidadu, ta toma, si ten, si ten mudjer, ta toma mudjer ku mininu ku tudu. É kel-la ki sta kauza. Mosinhu, boka fladu é fetu pa fase un monti kusa. Ma nu no ta uza boka so pa nu konta mintira. Nu ta uza boka so pa nu fla-fla. Nu ta uza, mosinhu, ten monti kusa. Nen si bu fladu faze konta ma bu ka obi. Mosinhu, aki, aki un algen Pamodi dja N oja munti algen ta sta na Purtugal, dja N oja na Fransa, dja N oja ta dja pidi-m ajuda más di 50 mosinhu. U ka ta pode djuda tudu algen. Má si mi N pode djuda, N ta djuda tudu algen, má u ka ta pode djuda. Dja dja N oja dja N oja algen, dja N oja algen ki e pidi-m ajuda, N ba N N ta fala ku nha amigu, nha amigu djuda-l, N fla-l, bu tene kasa? Djuda ben ku el ti txiga. Pa N bai diretu ao pontu. Nhos otidu ki nos é diabu, xuxu, ô dimoni, satanás. Orelengo, nos é si. Ta txorau na pé, o ta meste ajuda. Afinal é ka ajuda ki el ta meste no, el ta ben distruiu bu vida, el ta ben kaba ku bu família. Un munti é si ki el ta fase. Ma mosinhu, senpri fla tudu kusa ku fase o amor ta da sertu. Pamodi lixu si lugar é kontentor. Koku ta koka é sanita, la kau verde é kobon. Kel-li é asi munta ken ta intende. Bu ta txora Nelson, bu ta bu ta fla santu ki sta la, bu poi rasa pa el. Aki trankau dintu pé su ka ta kuidadu, ta kume mudjer ku fa ku fidju ku tudu. Su ka ta kuidadu propi, bu ka ta guarda bu mosinhu, mundu é duedu. Mi N ta fla mosinhu, nos tudu mosinhu, kel ki Deus dau é di bo. Nos tudu nu sta no dentu di Europa, nu rakatxa ki nu trabadja sima tudu ken ta trabadja mosinhu. Trabadja é mutu kansadu, é mutu piladu. Bu ta labanta sedu parmanhan, aves dja N kustuma labanta ku muitu bois, N oia un kusa ka era gró la ki otu banda ka tra nen pa N sibia. So poi N ma N sta li. Abo ta ben ku algen bu ten djuda, su ka ta kuidadu kel algen ta tomau mudjer ku mininu ku familia sima sta. Ma ka N ka rapende pamodi N fla mos pa djuda nau. N fla mo N ten un ami N ten un amiga di meu e kre ben abo tene kasa grandi ta rende un kuartu ta fika kil kila tudu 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 trankilu. Diabu ta panha ku ta txeu algen ki nu ta konxe ku el ku ta fala ku el e ka algen nau e xuxu. Mi ki fla nhos e xuxu. So ki xuxu intentadu. Ta sta munti algen ki meste ajuda. Ta ten munti algen ki meste ajuda. Di verdadi, ki tene fidju, ki aves ta, bu ta xinti ta kre pasa difikuldadi, bu ta kre djuda. Aves ke ku ta djuda é o dimoni. Satanás ben dintu un kuartu, paga renda, ten djuda propi ku 200 eru, ma nha 200 eru godan. I nu kati kati, trankilu, pega trabadju. Kuse ki es ta fase? Ka ofensa kuse ta fase? Primeru kusa ki es ta fase, ta odjau dintu kasa ku bu ten bon maridu. Mo tene mo ten bon maridu, mo ten bon vida. El e ka ta djobi mudjer nen omi na rua ki sta na rua nau. É kel ku ten dintu kasa kela ke kre. Ta intentau bu maridu, maridu ten trabadju kansadu dja djuda, mo si nos tudu nu ta pega kunpanheru na mo. Bu ben bu ten bu kuartu, omi pode sta na kasa e so. Bu ta intende? Bu ta ta ben, ta kanba dintu kasa, ta primeru mes ta ta tudu trankilu, ta bisti ropa kunpridu propi, ta kumesa subi ropa ta kumesa subi, ta kumesa di di pijama, ta kumesa ta mostra kadera dintu kasa ki maridu sai so, ta kume, nhu sama nos kauverdianu, ano nu ano nu ta kume te limaria, imajina ser umanu. Ma e kai na un algen ki N pensaba ma sta ku mi, ma ka ku mi go. Na vez de kume, mo firma-l. Nhos oia modi ki un algen e tonda bai sima e ben. Nhos ta oia, nhos oia modi ki algen e runhu. Bo djobe-l na kasa di algen. Nho resebedu, bu rendadu un kuartu, bu dadu ajuda. Primeru renda, primeru mes bu ka paga. Nho ranjadu trabadju, mudjer ba ku bo pa frenti pa tras. N ta fla pa tudu algen intende, ah ku ta meste ajuda, pensa antis di ben pa straga vida di kel otu. Pamodi nhos ta kansa. Pa bu fla, ah, N ben sufri. Bu sufri pamodi ómi é kel ki kel ki djuda-u, é kel ki bu ta kredita ku el. Tudu ómi ki sta na na infernu, ki sta pa li nsin, ki ta meste, ki ta meste ginha pa rabenta, é kel-la ki bu krê. Fidja da mai, nhos ta poi algen ku gana, ku ku ta ten algen pa djuda, nhos ka ta djuda pamodi nho nho anhos aki nho djudadu, nhos ta pensa ma kasa é di nhos. Bu ta pensa ma lei di bo, ma é bo ki ta manda. Dja bu txiga, dja ben, dja txiga, fladu ke mel di ko paga renda, bu entra ben di amigu, dja ben, dja txiga, no, tu dretu propi. Dretu propi. Nen mi propi ki n'oia mi na gosta boa propi si mosi. Ma si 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 n'ba pidi ta fla nau, é pamodi e N djuda ku na kasa di nha amigu, kila kila, ben fla ke mel di ko paga renda, nu mudjer ranja trabadju, tudu trankilu, e pega si trabadju, kumesa konxi. Nu ben oja kes pontu más interesanti. Kes pontu interesanti kuzê kuzê? Kes pontu ki diabu ta labanta. Abo ta manxe sedu, bu ta ba trabadju, bu ta kontra ku más di más di 200 milhon kilu di omi di zeka diabu, bu ka kre. E pode toma kel algen ki si maridu resebeu dentu kasa, ki dau gazadju, ki ranjau trabadju, bu pui endiresu, kati kati ku bo, e dentu kasa ku ta intenta pa buska obu la. Nhos atxa kel-li é sértu? Tudu ómi ki sta na pon, ka ta djobe ómi na rua, bu ranja, bu ranja, bu ba mora ku el. É kel ki sta dintu kasa, mudjer ta trabadju, bu djobe si ka tudu kavernu ki é porku nau. N ta da grasas a Dios. Dja sabe kenha pamodi N fla ma N ka ta fase kel vídiu li. N ta da grasas a Dios. E ka kai na kel tentason li. E fla, Nelson, N xinti mutu feiu. No nu kati kati txeu ke mina li. Nha mudjer ta lanta sedu, ta ba pui na si kaminhu pa e ba trabadju. E, e nha mudjer ta ben pa pa ba si trabadju ku mininu. N ta lanta pu mininu na kreshi pa nu ba trabadju. Avi nha trabadju atrasadu. Oca ma atraves pa moi ta kai era grosu, ma N ta kume. N fla, Konpe, ka tudu, omi ka ta kume koka. Imajina un kusa, dentu kasa, mudjer ta trabadja, ta txega kasa mas sedu, ta intenta omi dentu kasa, ta ku ta mostra kadera, ta fasi kes paranoia la. Dja ngana ku vídiu na internet. Nho pensa ma N ka ten koraji? Nen N ka ten pensa. Bo dentu kasa algen dja djudau, dja dau kumida, un mes di renda li ku ta paga é 50 i tal kontu ki fla 55 kontu. 550 eru tudu mes pa paga, komu é familia, ten ten kusinha, ta junta ta nu ta kume, nu ta bebe, ranja un kusa. Tudu omi ki sta na rua bu ka kre é ke ki ten dentu kasa ke djudau kela ku ku kre disgrasa familia. Omi kasadu ku se 3 fidju, es ten ses kasa, ten se vida, é kela ku kre. É mesmu kusa ki nu ta fla di omi. Bu pode panha un amigu gosi bu dentu kasa, bu ka ta ku ta xinti, bu ta kere ba kama detadu i ta rabenta se kadiau. I ago é pa nu ka fla. Imajina nu ka pode juda ningen mas. Pamodi algen ku ta juda un algen, e ta ben, e ka bu ka ten juda-l. E ten buska maridu. E ten buska omi. É mesmu kusa mosinhu. Dja kontise tanbe ku omi. Omi ben ku ka, dja N odja omi ki ben ku amigu la di Fransa, ka na Luxemburgo. Ben ku el, ba ku el, fika dentu kasa, e sta la, e sta la, e sta la, kanta xinti, mos kume mudjer, ti pari, fika ku, toma e mudjer ku mininu, ku kasa, ku trus, ku, ku kai, ku trus, ku ropa, ku tudu. Mo fika e ku si rorondu, ku si kunpridu. Nos kauverdianu, nos é sia, nos, anu nu ten, nu ten, nu ten odju xuxu. Nu ten korason di maldadi. É la undi ki nu, la undi ki nu dadu agu linpu pa nu bebe, nu ta ba koka na fonti. Tudu kes dja ben ku el di, dja ben di otra, filimenti. Mosu di tu kasa, pa ranja kasa. Bo ta trabadja, ta resebe 2000 taleru, bu ta paga 500 taleru, kumida ka ta dexadu paga, pa junta se dinheru. 3 mes, fasi konta kantu ke junta. Mosinhu ta mostra omi kadera dintu kasa. Mo fla mi fika ta pensa na si mudjer fla pora nha mudjer ta anta sedu tudu dia ten kuazi 15 dia ta pa kol pamodi ta trabadja ora li ora la ta trabadja ora li ora la ves ta ten dia ke ta pul na un kou mudjer ta mai ta leba po bai po atenta dieta po pun na burgonha po pun na prublema pa mi na fla si Nelson e traves di bo pamodi nhu ka trau burgonha ma Dios é grandi ka yo sai di li ka yo ka yo bai bo atxa mo ta mo ta pu algen go ka ta djuda otu algen mas. Mosinha ka tudu ku pitada ku nhu ta kume no. Mome e ten munti pitada ku ta faka ku sima e sima pitada di un mai ka ku kume no. Su aves ta ten mudjer ku ta ten mudjer dentu kasa ke ka tudu kusa ke meresi no. Kel omi ki sabi kuse ki mudjer ki sa kuse ki amor ten kusa ki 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 ko fasi e ka omi ka ta kume koka. Ten munti kusa ki po ko fasi. Bo sima sta li, abo ten un algen, e ke e tudu mudjer ki sta na rua, e ke ki sta dentu kasa, ke ki tra, si mudjer pegau dentu kasa, ke ba ke pegau bo e kota. Nhos ta fla e asasinu, se pegau ke matau. Bo ke ka tudu algen ki ta kumedu no mosi. Omi ta ten burgonha na kara. Omi ta ten na kara, e ka kume. E fla ma e ka kume, e ka kume propi. Si e kumeba, mi na ia flaba. Mi, si e kumeba, mi na flaba. Sima da prubléma ke e purda paroa, flaba ke flaba pa e sai, e ka purda paroa. Eu tindi ki algen ten korason. E oli, un simana buska kau di sa, o o buska bu kau di bai, kil kila, riposta ke da, ah mi mi tene sas mulher, mi ta siga mi. Si e kumeba, Si e kumeba, mi na ta flaba, N kume bu maridu. Pamodi ten un monti mudjer ki ten nomi di mudjer, ten un monti omi ki ten so nomi. N sabe ma kel vida li munta ken ka ta persebe-l. Mosinhu, sima sta li, bu ben ku un amiga, ô irma, ô un amiga, bu ben ku el, bu ben djuda-l. Pamodi ami gosi di sin, N pode txoma-u, N fla, Oia, N tene fidju, N tene fidju, i pa N da kumida, i ol, N sta di Purtugal, Purtugal ten trabadju, Nes, bo ki sta na Luxemburgu, djuda-m ranja trabadju, N ta bai, N ta trabadja pa N djuda nha fidju. Bo ta fase ka ku nau, bo tanbe bu ten fidju, bu ta fase, nau ta fla nau, ta fase manhan Deus ta ganha ku Deus. Nau, bo ta fase nau, ta buska, ta buska mudjer, mudjer pa N toma maridu. Bo ta buska omi pa N toma mudjer. So ki munti algen ki é buru ku besta, pamodi munti mudjer, un munti omi ka kre buska mudjer pa fora nau, kre buska mudjer di se amigu. Munti mudjer ka kre omi pa fora nau, e kre omi di se amiga. So ki N ta fla mosinhu, kel ki Deus dau, Xuxu ka ta toma. Pamodi munti algen aves ki nu ta tene dintu ku nos é o dimoni, é Satanás, é, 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 mosinhu é más pior ki masa koka. É ka tudu kusa ki ta kume. Mosinhu, a ku tene bu família, ki bu ten bu família, faze konta na bu kabesa. Faze konta na bu kabesa tanbe, se é mesmu kusa ki pode kontise ku bo. Sima sta li, abo si bo, bu, bu ten amiga dintu kasa, bu ta kume, si mi tanbe sta dintu kasa, bu pode kume ku mudjer tanbe. Mudjeris nhos fla-m, si bo bu ten un maridu dintu kasa, bu e ba ku un amiga o prima ki sta dintu kasa, ba deta ku bu maridu, e si tanbe si bu maridu ten un amigu tanbe bu pode deta ku el tanbe. Omis ta intende so ratxa kadera, sima ku tume me nhos ta anda so pa nhos ta anda so di kadera, pamodi nhos atxa ma mos debe kume, nhos nhos atxa nhos atxa ma mos debe kume minina, pa e straga si vida atraves di un deta. Bu sabe bu sa ke mina kantu algen ke pode fase ke pode fase keli? E pode amora ku mi e fase mesmu kusa, e pode amora ku kel otu e fase mesmu kusa. Se fase ku kila na kasa imajina trabalha kusa ke pudi fase imajina nhos ka sta ma vez não sta quase sta quase mas complica um pouquinho trabalho não pamo bo ka nha chefe bo ka nha nada não abo sim abo kusa só né bo ka ta trabalha ou é o tracalheira bo ganha dinheiro mi nka sabe mi só ngata ngata papia assim pa nhos entende pamodi mocinho um kusa Ten munti algen ki sabe intende kusa, tudu algen preokupa ku se vida. Ami N ta preokupa ku di meu, bo preokupa ku di bo, sabe di bu furu, N ta sabe di di meu, sabe di bu mudjer, N ta sabe di di meu. Ken ki tene? Un monti di omi ka ka ten mudjer, un monti di omi sta tradu na kadera, i mi N ka da konta. Mi N ta da konta di tudu kusa. Mi N sta ma kuma munti makaku beju ki sta li ta da pa fora, ta da pa kel kila, ka sta ta kume, ka ta tuma algen, ma nau. Sta ta bazadu se ka diabu na kes kau. Ku ta ta faze ku mi? Ah, faze nhu Ami N ta fla un kusa, mosinhu. Si bo é omi, bu atxa ma mos debe kume, bu amigu tanbe, N ta kasa pa kume bu mudjer tanbe. Mi N sta ma nhu ka ta mutu kume algen gosi. Livru dja daba tenpu antigu na bida. Ta txiga tenpu ki omi ta resebe, omi ta subidu riba del, ta matxikadu. Tenpu dja txiga. N ta fla nos tudu ki sta li, mosinhu, polo menu ruspeta nos kabesa. Ku ruspeta ningen na mundu. Ruspeta bu kabesa, ken ki sta dentru ku bo ta, ta panha. Mosinhu, imajina un kuza. Mudjer, abo ten un maridu dentru kasa. Un maridu dentru kasa, un maridu ku bu fidju, nhos ten nhos vida. Suguru sin. N gosta di si bu pode ten un, un prima di bo, ou un irma di bo, bu dentru kasa pa bu djuda pa ten un vida midjor. Un maridu pode kume. I bu maridu? Si bo bu ta si, si bo tanbe bu amiga tene ami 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 e, bu, bu, bu ba kume pon dintu N pode rabenta un mudjer tanbe di ki jetu? Ami N pode leba ma bo ka dan inda. Mi pur akazu go nhos ki nhos ke ta leba na furu mi ka toma konta nho mudjer. Nho ka da konta inda? Ah, pamodi pitar ka ten kontador. Dja N fla dja, nhos ka gosta pa N ta fla nhos verdadi. Pa nhos gosta, nhos, nhos, nhos toma na nhos furu sima nhos ta toma. Ami N ka ta lenbra di nhos. Katota é pa muka, bo ta katota di bu mudjer tanbe é pa muka. Si bo ta fase kela tanbe, undi ku ta muda pa ma muda ku bo dintu kasa. N ta fase kusa ki teoxu ka fase. Omi pode ta fase ogo. Ma N ta fase un mudjer kusa ki teoxu ka fase. Mosinhu, no, N toma kuidadu ku ta komenta nhas vídius. Memu o Jair Mendonça. Tanbe bu ten un nomi ki parse nu ta mandau pa Moçambique. Nhos toma kuidadu, nhos kria burgonha di entra na nha vídius. N sta ma nhos un munti, nhos ta ben ladra na komentariu. Aki nhos kontra ku mi, nha manu. Nha pai ka muka nha mai ti oji. N ta N ta kumesa ta bota nhos pa nhos munti nhos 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 kontrola. Si bo bu ta seta pa un pa pa tene amiga dentu kasa ki mudjer ta leba pa ba kume, é mesmu kusa bu pode tene bu irmon kume bu mudjer tanbe mosi. Nhos baza kurason ken ki sta li. Si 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 un omi ta seta pa pa e kume amiga di si mudjer ki pa bu dentu kasa pa e ta djuda o familia, tanbe si te pode te te amigu dentu kasa tanbe i rabenta e mudjer tanbe di kel jetu, ku furu ku tudu. Nho pu kurason li sen ka ta konta mintira. Nho baza kusa nho nho pui na burgonha. Ma nho pu kurason li o kumentariu pe kria burgonha. Omi ta ten burgonha na si rostu. Omi ka ta kume koka. Omi ki ta kore tras di mudjer asi, kudadu pa ka kume un mai na ke kadera largu la. Nhos kudadu pa nho ka kume nho familia na ke na ke kadera la. Ami N sabe kuse ki N ta papia. Nhos munti ki ta ben ladra, un munti panulerus ki sta li nsin, un munti kornu ta papia atoa. Ami N sabe kuse ki N ta papia. Pamodi ami N ta djuda. Dja N djuda algen, dja N djudadu, dja N djuda algen. Ma mi é ka tudu fonti ki N ta koka na el, nau. É ka tudu komu si ka bu koka na fonti la undi ku ta mas tardi la baxu pudi dau sedi pudi bebe. Bo ta ntende? Ma nos ka fla nos é porku. Kaba ki da kazu, N fasedu korda. Rasa-l buru. É kela, N fasedu korda. Nau, esi mas akilu. Mintira ki nhos konta. Omi ta ta da si kabesa valor. Polo menu gosta di bu kabesa. Polo menu fasi un kusa na vida diretu. Pamodi si bo gosta di nsina si bu tene dentu kasa, bu mudjer pode ben ku si familia, ou si amiga, ou si kumadri. Nhos ta bai pa nhos ta djobe so na kadera pa nhos kume. É si tanbe ki N ta djobe mudjer na kadera tanbe. Ami N ta da nhos un monti, N ta da nhos, N ta da nhos, N ta da nhos karaputa sirbi nhos. Sta un monti na ves di toma konta di si mudjer. Boa tardi, boa tardi, boa tardi, boa tardi. Monti algen na ves di ba sabe di si mudjer ka ta sabe nau. Na ves dja N oia un monti. Ta fla, Pora, mosa, un amiga dentu kasa nha mudjer, N ta fla, Konpa, ten un kusa ki ka ta fladu nen algen. Ten omi, kes kusa ku ka gosta pa fasedu, ka bu fase. Pamodi bo tanbe gosta, nin si bu pode ten bu irmon ki ben la di Kabu Verdi, bu ten dentu ku bo. Pode rebentau mudjer kusa ku, pode rebentau mudjer Zekinha ku furu ku tudu. Bu ta fla, Pora, familia ka ten mas. É mesmu kusa ki bu ka gosta, ka bu fase ningen. Ka bu fase, pa kel kila ta da morti. Pamo nos um munti nos é lixo a nos é porco nos é coca não coca não coca nu ta paga sanita tudo mês nos é ka nada chefe ka ta txoman pamodi mi ta trabalha mi bu pode fla mi ke chefe mi se mi ka bu ka ta oia ma mi ta fla nha video pa tudo kongu la dia mo si nos tudo ki sta na mundo Si kre nu ka ta kume mudjer dentu kasa, si kre nu ka ta da dinheru pa da mininu, si kre nu ka ta rebenta zeka diabu, ma nu kria burgonha, nu ruspeta pelo menu nu kusinha, nu ruspeta, nu ruspeta. Boa tardi, boa tardi, nu ruspeta. Pamodi omi ki ta ki ta koka na fonti, u pode tanbe kokodu na fonti tanbe. É sima dja N bebe li nsin na kel riu li, dja N ta atxa ma N ka ta bai mas. N pode bai la baxu, N bai N bai bebe kel karo di koka ki N ki N bebe. Omi ta ruspeta, mosinhu. Ten un monti omi ta tene mudjer tola dentu kasa, es ta pensa ma omi ka ten manda budu, ma omi so kela ki ten. Ma un dia Deus ta kansa, un dia el ta da un stop. Mosinhu, no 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 ruspeta plo nos kabesa, no ruspeta no nos fidju. Obrigadu, obrigadu tudu mundu, tudu mundu. Mosinhu, N ta fla un kusa, un monti ta da pa dudu ma ka ta persebe nha video. Katxor é ku pilota me, sima bu fla mos. Omi. A ku nu ten sertu idadi, a ki nu ten no familia. Mosinhu, ka nu dexa pa nu fla si pora, si N sabia N ta fika so si N sabia pora, oxi N perde nha kasa, nha familia, nha familia sima sta. Oxi N ka ten nada atraves di un rabu saia, oxi N ka ten nada atraves di nha amigu ki N djuda. Pamodi? A ku ten pensamentu negativu, nhos pensa ma Deus ka ta kansa. Deus ta kansa, mosinhu. Mosinhu, ami, abo so, munti omi dja ta vivi dentu kasa ku si mudjer. Ku fidju di mudjer ki é da mudjer ta mira ku gana kume ta mira ta mira é sima bo pode mira ki omi pode mira di bo mosi no nu ruspeta nos kabesa mosi ka nu ka nu ser buru dimas o besta dimas N ta fla mosi nho partilha kel video li pamodi kel video li meste txiga na mundu algen algen gosi ka pode djuda ningen nen familia pamodi bu ta poi algen boka sta rusu pa bu sta na trabadju N sta na trabadju, boka sta rusu, ma kuse ki ten aver ku nha boka? Bo ta pensa ben namora ke boka li? Nen tudu mudjer, nen tudu mudjer ki fala, e ta, nhos ta, so ta, nhos ta pai, nhos ta ladra atoa. Nhos ba limpa kadera, nhos dexa bakandesa. Porra! So kusa negativu, pamodi bu ka ta fasi nada, so bu ten rezan. Si bu mudjer pu te sirma dentu kasa, bu ta kumi tanbe? N ta pidi ba bu kasa, N pidi ajuda tanbe pa N ba kumi tanbe, ku furu ku tudu. Porra! Mo ka bu fla, nan, utu ka é besta, é buru, pro. N ka ta fla nhos é di rasa pa nhos sima ki nhos ta nase, nhos ta nase ku mau kuadju. Bo ta intende? Mi ta, mi, ami ta, ami, ami, ami ta da grasa di un munti di nos. Nu ta ten nos dor dintu di nos, nu ta diskonta ver na live di algen. Nu ten un munti di nos, nu ta trata, nu, mudjer ta trata-nu mo ratxa kadera. Nu ta diskonta na festa ki nu bai pa nu abriga. Un munti di nos, omi, mudjer ka tradu pita, omi ka tradu pita dentu kasa, es ta diskonta na kafe, na papia na vida di algen. Mosinhu, fla un kusa, ser kel ki bu é. Vive bu vida en pas. Si bu ka, ken ki ka gosta di nha videos, ka nhos ben. Ka nhos ben latra toba. Mi kusa ki N fla é pura verdadi, mosinhu. É ka so pa kel-li é un kusa ki N sabe, dja N pasa-l propi. Ami N kustuma vive dentu ku mudjer ki fidju ta da riba mi di tudu manera. Tudu kapiton ki sta na rua, mosinhu. Tudu pitá ki sta pa tudu konku ladera. Mi nen ka fidju. É kel-la ki N ta kume pa si da kazu ki mudjer pega-m ki da-m ku bazan di faka pa tudu konku ladera. E sabe pa N fla ma es asinu. Mosinhu, ten kusa ki nos. Ki si N fase-u na bo família, e ka sabe. Sima sta li, bu N pidi-u ajuda, N ba bu kasa, tira di kasa, brr, bu da konta ma N sa ta rabenta-u mudjer di ki jetu? Su atxa xansi bu ta mata-m. É o mesmu kusa tanbe ki mudjer pode atxa xansi, pode mata-u tanbe. Bu ta intende? So, na, ami, ami ke, ami kes tipu di algen lixu, kes tipu di algen koka li sin, N ka ta ki nen pa, N ka ten blokeia propi. Si kre ka nha ami, N ka ten blokeia. Mi, ami, eu Deus pensa ki N oia li sin, N ka ten blokeia gosi li sin. Nhos ten so konbersu di merda. Nhos ten so un omi di ki idadi ku rostu mo ratxa kadera ta ten komenta so merda. Nhos ka nhos é besta bro. Nhos kuma nhos é buru ma nhos kontrola mos. Omi di netu ki sta li nsin ta fika ta komenta so merda. Nhos sima omi ki atradu na furu. Panoleru di merda ba. Foda-s. Ten un nhos ami nta txoma nhos pa nha bai nha vida. Ami nta txoma nhos pa nha bai nha vida. Nhos ta nha vida ta komenta so merda. Ta komenta so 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 merda. Pamodi nhos é, nhos ta mostra klaru ma nhos é lixu. Mi ta konta mintira ku seus. Mi konta, mi kustuma konta mintira, ma N kustuma kume un mudjer? Ô ma N kustuma kume? N kustuma konta ku mes? N ta blokia nho moku. Nho, nhos ki sta li, un tres ki nho, N ta blokia nho moku. Pa pa merda sinhor, nhos ta ben, un omi grandi ta ta ben ta ben ta ben komenta kusa ki ka ten pe ka ten kabesa. Nhu dexa pa kriansa. Nhu dexa pa kriansa, nhu nhu dexa pa pa mininu. Porra, nhu nhu ta ben algen grandi ta sen sen noson, nhu sima algen, sima omi ki ten mudjer dentu kasa ki ki mudjer ka ta da ka ta da pitada. Ki mudjer ka ta da pitada ta sta agresivu. Ta ben ta komenta so kusa ki ka ten ka ten nada a ver. Ami N ka ta fala kusa ki ta kontise, kusa ki si kontise na bo ka ta kontenti, kusa ki mi N ka ta kre pa kontise, ki N pa kontise. Pamodi nos kabuverdianu ano no gosta di briga, no no gosta di konfuzon, no no gosta di prublema. É pur isu ki N ta fla. No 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 gosta bu ten un omi ta ben li sin, nhos pensa nhos sta na live di na instagram ki nhos sta ku algen. Mi N ta blokia nhos moku. Mi lixu N ta poi mi lixu koka pa N koka pa N koka pa N manda baxu pa baxu. N ta poi N ta tra nho moku. Nhos ta nho vidu na ratxa nhos kria. Nho kuze kuze nhos ta fika nhos ta nhos ten papia so merda ki sta li nsin. Ora un monti un data di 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 tolobak so omi di penteio na penteio branku na kadera ten kumenda so banda ma te fla ora bo so ba ta kumedu kila é bu prublema mi kenha ki ta kumen ta kumen. Nhos ta brinka nen tudu mudjer N ka ta da na furu ki fari ki fari kes omi kes omi kadera di duensa li. Kes omi ki nen banhu ka ta toma li. Ora, nhos é, nhos é lixu. No mundu di nhos, nhos nhos ka bali nada. Mundu di nhos, nhos ta papia toa. Mundu di nhos, nhos ta komenta toa. Mundu ki ta tra di, ta tra pa nhos, ma nhos é buru, ma nhos é, ma nhos é, nhos ka ten noson. Si kre bu ten prublema dentu di kasa, koi mostra un kusa ku otu, koi nha live poi ladra li sin. Ah, N ta blokia nho moku, nhos ta tranka yo na furu. Ah, ki nhos kontra ku mi. Ah, nessa bo kre, é brinkadera, é brinkadera. So ten dentu furu pu na boka, fla, na brinkadera. Nton, txiga, txiga, ba bo pontu, mata kabesa, bu fla é brinkadera. Pamodi bu ka ta panha karu, bu bu sa, bu santa na paredi, bu fla é brinkadera. Pamodi bu ka ta bai, bu ta da katxa furu, bu ta da omi pa kumeu, pa rebentau mon ku no txapa, bu fla é brinkadera. Au ten nha, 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 li sin, oia brinkedu li sin. Palerma di merda. Nhos ten komenta kuze. Sta munti munti nhos omi. Nhos gosta di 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 mudjer du di kel otu. Nhos ka ta kume di nhos. Aki nhos ta rebentadu di nhos ta nhos ta kuze modi. Ami N ka ta fasi live pa publiku, N ta fasi live pa nhas amigus. Ami kel ami kel lixu ki ta ben, kes munti ki ta ben li sin, ami ka fasi ami ka ta txoma nhos. Aki nhos ka ta konporta komu un algen na live di algen. Nhos sai, ka nha djobe. Si bu ka gosta di nha live, ka ben djobe. N ka ta txoma pa mi la, bo tanbe N ka ta blokiau gosi nisin. Palerma di merda. Aki nhos kontra ku mi, nhos txoma-m konta. Nhos da-m ku faka pa kosta. No, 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 brinkadera. Ami N fla munta ki na nha live pa ka brinka. Mi N ka sta papia, N ka sta papia na brinkadera. Na nha live ka brinkadera. Pamodi li é ka kasa di brinkedu. Bu koi nun brinkedu li pa kunpra pa brinka ku el. Ka bu ben brinka li na nha live li nsin brinka, brinka, ki brinkadera kuzê? Ki brinkadera? Bu ta seta omi pa brinka pa kume un mudjer? Bu ta seta omi pa ba soteu po na furu? Bu ta seta omi pa santau tiru na kabesa? No. Não, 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 não. Ka N ta blokia moku. Ka mesti ben li sin kusa pa ke mi N ka N ka ta N ka ta lembra di nhos, un mundu N ka ta lembra di nhos. Pa nho ben tenta brin brin ki brinkadera? Nhos sta na otrivimentu ki nhos sta na li sin. Mi N ka ta txoma nhos. Mi N ta txoma nhos algun pa nho ben djobe nha live. É so bu ta é engrasadu ku ta é so omi. So omi grandi ke ten netu ki ta ben komenta so merda. Ah dipos é é é brinkadera. N ta blokia nho moku. É kuzê? Nho N ta mora ku nhos? N ta ribi nhos? Mi N konxe nhos? Mi N ta li N ta libra di nhos? Nhos ta manda mensajen N ka ta riponde. Pa mi N ka ta lembra nho pa mi ka nada. Nta ntende? Mi N ta txoma nho pa nho ben nha nha live. Mi N ten nhas amigas ki ten djo nha live, nho nhas amigus ki ta komenta, ki ta dan ki ta dan apoiu. É ka nhos, é ka nhos ki ta ben li pa nho ben pa nho ben straga. Mi N fasi nha live pa ben fla di kusa ki ta kontise, di algen ku ta djuda, di familia. Ben oia irma, ben ku si irma li li na Lixemburgu, ben ku el. Irma ba dita ku si omi. N atxa ma kel-li é normal pa straga-u bu filisidadi. Nho nhos tanbe nhos ten komenta so merda li sin pa mi pa mi dexa nhos pa mi dexa nho li mi meste nhos mi meste nhos nhos pa mi nhos é ka nada mi nka ta limpa di nhos mi nta moji nta trabadja tudu santu dia pa n sabe di nha fidju pa n sabe di nha kabesa si n atxa nhas é ki nha pa rabenta rabenta di ki jetu e ma nada mi nka ta limpa di nhos. N ta blokia moku, N ta blokia. Mi esa kusa ki N ta blokia. Pa mi sai propi, mi fika dritu. Genti, djo pode tra kel video li. N ka ten blokia nho moku, lixu.